Chonghong Krem Kro LP School along Sixth Schedule aputhak cheroktok amei kapaman pon. Dhansiri constituency kaparlo Sikari Timung arong kachingthur atomon japjelang. Karbi Longri Abirta kelang rapet arat do-an aphan kardom pajir-iklo, kardom. Non Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Josephine Tissopi. Non angton pen birta arjupon-ik sinang. There niphai 13 arni Duarbagori APHLC atum pen patirpi ponsi Chonghong Krem Kro LP School asai hem along Sixth Schedule aputhak cheroktok amei kapaman pon. Duarbagori APHLC sai hem chunbang Janaram Terang pensi mei chari pon. Duarbagori APHLC meiphu Modorsing Ingti pen Sixth Schedule aputhak kachetongdun arat atum aphan than pajirmi pon. Lapen Chonghong Krem Kro arong arat atum pini arni anta mehiring chethor longlelang, la-anchot ta kali school ahem along lo thanbang kavedet ajok labangso school ahem pathilo rasonsi mandetlo. Chonghong Krem Kro arong klimsomar atum school kacharlidunji aphan avarsai kavedet ajok klimsomar atum nahok etji angring dokoklo. Lapen tovar kahingno pen ajok rat atum kacheleng aphan kesung kachetong nangkoklo. Long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! J.I. Kathar long live! Long live! Long live! J.I. Kathar long live! Long live! Long live! Rong Asar long live! Long live! Long live! Rong Asar long live! Laso ahavar aphan KAAC pen non anta thang kerap pi pajir pon avelang. Kedamtang MP MLA kilik ahut Parivartan Sorkar BJP aphansi vote jokdunlo. Bonta laso Parivartan Sorkar atum Chonghong Krem Kro arong arat aphan thang parivartan ta panleledet ajok non kevangji MAC kilik ahut ke APHLC alongsi cherap chetodunpo pusi Chonghong Krem Kro arong arat atum ningje pon. No autonomous state! No rest! No autonomous state! No rest! Arong lo sitame English ison alam kaningje doji neli ahin pen. Labangso pini amei nangdolo melo, la-an inglong arlok pen nanghumrilo. Lapen nelitum inglong asor kedam kevang kesung me ave, lapen lang kechosok keduk, nampi arlo kachosok dam nangji, lapu-an nelitum idu. Lang. Kosto kebi kethi pen. Tangte lang la non la BJP government lang nanglitum aphan nangrapre ma? Nangrapre. Akerap ke doji pu nangpu. Sitame nanglele. Nanglele. Ante tovar kasiksak pu ante ladak pen Bagori an ko-an a kilometer do? A kilometer ba neli chinine he. Mane Bagori ta la-an le kedam re kalilang. Mane nonsi nangkele mi mati. Lasi neli ke la-an le chinine. Chinine dalo. Ta gari kevang avarsai do-ik ma? Ave. Ante nangtum bojar kedun ke kopulo tangte? Neli keng pelo nelitum hansi kechojordun. Dak pen ingtong pen inghor pon nangji. Ko-an apor pen lo kedam dam ke? 7 o'clock la-an pensi dam dam. Tangte osomar lo kepacharli ke, konatsi pacharli ke? Nelitum ladak ke school do puvoiphit sitame dak ke teacher ave. Teacher ave. Lapen nangthanbang ta ave. Lasonsi school ahem kangting mandetlo. Lapen nelitum osomar, lo kacharli osomar pusitame thoi ansi bidun nanglo. Thoi ansi bidun nanglo di. Te laso aphuthak te nanglitum kopilo, kethe keding mate Team Karbi Anglong, mate la local MAC akehai Richard Tokbi aphan kopilo pu-ik? Mane lalo je Richard Tokbi aphan ta nelitum pulo, mane ladak Krem Kro arong along isi teacher nangtoi nangji pu, labangso alam nelitum thanlo sitame alangli Richard Tokbi non pu arni anta nangtoi thekthedetlo. Nangtoi thekthedetlo. Kehang an ke nelitum hanglo. Lapen nangpi thekthedetlo. Ante jongsi nangpi thekthe pute non thu MAC kilikji ahut ke kopilo de nanglitum ke? Alangli jongsi Richard Tokbi jongsi la LMC thurthe aphrang, alangli jongsi la teacher lapen la tovar lahai hui jongsi nangselampi pulote nelitum alangliphan vote kejokji arai do. Rai do di. Tangte jongsi nangpipedetlo pu tangte? Labang ke nelitum ahin pen ta matha thekthedetlo, mane alang jongsi nangpivekji lapen lahai alam chak do pulote aphrangsi jongsi nangklem-et pute nelitum vote jokvetpo, labang nelitum nangthan thekthedetlo. Tangte pini ladak nangkehumri APHLC asong atum nangkehumri lo, laso aphuthak te nangli kopilo, la alanglitum asong aphan kipuji ke? Mesenlo, alanglitum sitame, alanglitum lam than tekanglo ason ason alam, nelitum ahin pen ta ning ingsamdunlo, alanglitum Karbi arat aphan sungsepi. To pini meeting aphuthak nangli the thini than pati ye ma? To. Pini meeting aputhak la ilitum kachetong nang seta nelitum nangli kechoro thulo. Ansi nanglitum bang thekserlo, seta nelitum kesung keboi anta nanglitum langkanglo, thekkanglonglo, lasi labangso ketheklong apot nanglitum along along penta nanglitum thanponnoi, japonnoi, sitame nelitum arong ke kachinine do-olang, kethekthe do-olang, laso apotsi non ke ako non nanglitum thanpon thu bomoi. Lasi ansose neli thekthe chinine ason do-o. Lasi non nanglitum aphan nang koto nelitum neli nangkachethelo. Lasi nanglitum vang inglong pupe alok pupe thepai pupe thereng pupe nangtum vangthulo, me-ong chotlo nelitum nangkachoro thulo. Lasi labangso pen nanglitum arong arong seta thanponnoi, japonnoi, seta nelitum aphan anut anut seta sorkar sorkar seta vang pen nelitum aphan nangkachongthui nangkachobek seta nelitum kroidunlo. Seta kroidun seta non abang ke kekroikre an niyom dokoklo. Seta nelitum aphan nangkachobek nangkachongthui apotsi laso non ke kehingno ason mandetlo. Seta non nanglitum asorkar abang kosonsi me, nang labangso nelitum kethek kechini ateng te nangtum abang ke mesen. Tangte ladak arong ke kopi arong iklo ho? Kremkro. Kremkro, ante nangli kopilo ladak Kremkro arong, pini arpu do ma tangte nangli? Arpu ave. Rong asar ma. Rong asar. Ben te, nang ke neli iklo, nelitum korte telo. Tangte rong asar. Nanglitum pini ladak APHLC asong aphan nanglitum si kepha ma tangte nangli, ula alanglitum si ladak meeting nangdoji pu nanglitum aphan nangpune ma? Alanglitum si meeting nangdoji pu. Oh, kalang mati. Ante kopilo ante la alanglitum aphan nang ko-an nangli ning chingsamlo tangte la APHLC asong aphan ke? Nening chingsam-olo. Oh, kopilo nangli ning chingsam ke? Nening chingsam mane non nangkeseng thumi, nangkeklem thumi, labangso thekser apotsi neli kecherolo. Tangte nangli ning ingsam bonte nanglitum kopilo ante kerapji la alanglitum asong aphan? Nelitum asong ke rap, kerap aphan nelitum chini thekthedetlo. Sok ma sang ma poisa ma tangka ma pilo ante ke kipidunji ke? Sok tame, sang tame, ajat tame. La sok sang ke avelo. Oh. Tangka. Mane mo MAC kilikji ahut tu ante la alangtum pachirapdun, chipudunji pu jalo ma tangte. Oh. Vote si pipo. Vote si pipo di. Oh. Tangte non BJP sorkar dobomlo, la alanglitum ke ruling lo, alanglitum aphan. Duarbagori APHLC maiphu Mondor Sing Ingti pen MAC kilik ahut jongsi APHLC atum KAAC ingni longlote lahai kesung keboi do-an ta pajokpon-etpo pusi lamchak chepipon. Labangso Sixth Schedule cheroktok amei along alohi man pen Duarbagori APHLC maiphu Mondor Sing Ingti, Saihem Kongchunbang Janaram Terang, APHLC along klembangphu Biren Ingti, Chonghong Kremkro arong arat lapen rong arat atum chetongdun. Alanglitum nelitum along pini apor ason nangchetongdun pen Sixth Schedule alam nangkarjudun pen Sixth Schedule alam alangtum kroithe, alangtum bujithe. Choro nangji alanglitum aphan, lasi neli Karbi Anglong arat atum aphan sitame la alanglitum ke matha asonthot. Non kevangji MAC election along ke nangchetongdunpet pen assembly pusi neli Karbi arat atum aphan neli choningri. Tangte nanglitum pini ladak kevang ko-an bak nangli ning chingsam dolo? Ladak abang ke neli APHLC keklem ahut bang sirkep. Sitame pini la-an arat nangchetongdun ko abang ke, isi abang ke anam hirjume, lapen isi abang ke monit atum APHLC aphan aning kangsam pensi pini la-an arat chetong. Tangte Dhansiri MAC constituency kaparlo pon Upper Dilaji abarim Majadar Sikari Timung arong ningkan 100 soselo rong achikimpon. Bonta pini arni anta KAAC atum pen thang kachingthur asai dengponpelang. Tovar kejun alang mesen kave ajok labangso arong arat atum pen kesung chetongpon nanglo. Dhansiri local MAC mate EM Prodip Diphusa MAC anghoi kangni ningkan 15 an ingni bomlo. Bonta pini arni anta batai isi ta Sikari Timung arong vangvepinlang. Lasi KAAC pen labangso ahavar arat kesung keboi pen nangpajokvek tha pusi labangso arong nimarli atum pen chiningripon. Jata ve, jata nangli-ik, nangrap-ik. Tangte la nangkikhi bomlo. Tum mane pen nangpu-iklo mati, PJA pensi nelitum otponpo lasi ponbomlo. Tovar masi jo nanglitum ta theklonglo heno mati. Anke ingha longleng han pinak dongno, gari pini ta vanno daklo mati. Lasi PJA pensi nelitum ponbomlo. Lason penlo nelitum he. Lalo. Pini laso Neli puji alam ke lalo la ke, pilo lang punoi sung-o, mane tovar punoi junon pu anta heno, mane keso kesung punoi nelitum kechipon pini ta sung-o mati, mane PJA pini pen pisi nelitum chiponbom. Lasi la tovar abang ke pujalo mesen nangpo pu alam lo he. Cholo ni. Phone pini chingki ta net ta ave, jat ta ave mati lasi net abang ke nangpo pu alam lo he. Net ta, oh, lang ta nangpo. Non la school along ta neli sa antundun ikbomlo mati ke hapta vangthu nangji pu nelitum laso lang kesok kesung ajok pen nelitum hapta vang nelitum tun un-edetlo. Hapta along tin din si nelitum tun unchotlo. Mane dak ta jo ana lang kaharnuk mati san edetlo, mane ako langtuk le sok ram puta ho dong arok man nelitum hedi, parpu un-e san edetlo nelitum lasi non kedin anta nelitum la hapta tun nai puta nelitum tun un-edetlo. Tin din si nelitum tun unchotlo. Kehai Tuliram Ronghang aphansi, mane laso arong keduk kesung pen, mane non la election aphrangsi nang, mane nangrap thek nangpo pulo. Si nelitum choningri iklo. Pini abirta pu-an si ingtonpon iklo, dome thakme, kardom.